Аталану сукмакӗпе 30 ҫул Лапсарти ӳнер шкулӗ ҫавра ҫулне паллӑ турӗ. Унӑн историйӗпе, паянхи кун-ҫулӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Паянхи кун ачасен ӑсталӑхне тӗрлӗ енлӗн аталантаракан пӗлӳ ҫурчӗ кӗрлесе тӑрать. Кулленех кунта 420 арҫын ачапа хӗрача мӗн пӗлнине ҫирӗплетме, тарӑнлатма васкать. Пысӑках мар ҫуртра пӗр ҫемьери пек туслӑн килӗштерсе пурӑнатпӑр, теҫҫӗ педагогсем. Шала кӗрсенех кашни пӳлӗмрех ӗҫ вӗренни сисӗнет. Пӗринче музыка инструменчӗ калама вӗренеҫҫӗ. Тепринче вӗрентекенсем ачасене ташӑ вӑрттӑнлӑхӗсене уҫса параҫҫӗ. И раз, и два, и три, и четыре. Ылтӑн алӑллисен те тунсӑхлама вӑхӑт ҫук. Пурӗ ултӑ уйрӑм ӳнер шкулӗнче 1993 ҫулта шкул уҫӑлсанах ӑна ертсе пыма ҫамрӑк та мал ӗмӗтлӗ Светлана Семеновӑна шаннӑ. Паянхи кун та вӗренӳ учреждени коллективне вӑлах ертсе пырать. Маттур педагогсем тӑрӑшнипе ӳнер енӗпе аталанма шутланӑ ачасем тӗрлӗ конкурс-фестиваль ҫӗнтерӳҫисем пулса тӑраҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗпе пӗр шухӑшлӑ пулни те пӗлтерӗшлӗ. Тачӑ ҫыхӑну тытатпӑр. Вӗсем пире пулӑшса пыраҫҫӗ. Вӗсем пире пулӑшса пынипе пирӗн ҫав пек чӳречесем капӑрланса пыраҫҫӗ. Малтан пирӗн йывӑҫчӗ кантӑксем, халь пирӗн пластиковый, питӗ илемлӗ пирӗн. Амӑшӗсем пулӑшнипе костюмсем ҫӗлетпӗр. Ҫавӑн пекех ашшӗ-амӑшӗсем пулӑшнипе эпир алӑксем лартатпӑр. Кӑҫал Лапсарти ӳнер шкулӗ республика Пуҫлӑхӗн ҫӗрпинлӗх грантне тивӗҫнӗ. Ҫак укҫапа вӗсем Джазра ачасем кӑна проекта аталантарма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Наталия Егорова, Виктор Степанов.